Tiba luwung sang bisa nata. Ayo, jumajap samanta jana. Sama dengan pangastun Ida Sang Hyang Widhi Wasa Betawati. Iya. Kebiasaan yang busuk dan buruk. Mara ajak ngomong apa to, mara bangungi apa to, mau hilang jejeh. Iya. Sakéwala sing kéngkén. Didian ngaturang ayah dini sing kéngkén. No problem. No what what. Gak apa-apa. Tanpa soplar hidup lebih tenang. Lebih baik sendiri daripada ramai namun diabaikan. Masa tiang mara pesu, tiang macaca-caca deh. Bin orangé kéné, bin orangé kéto, orangé ngerem puyung kan lah. Orangé layangan pegat, orangé cenik, orangé selem, orangé sing misi atma, kecengket kadén nyetil lemu tutup senada. Wéh! Ya, cara magambar di pulang, Cing. Petang kéné apa, Cing? Pantes mesti cenik kéné. Orang kéné munyi kéné apa, Cing? Diastun cang magambar pulau, apakah ci ke Danau Baturiti? Betul. Keberatan. Jelas. Jelas cang keberatan. Dini di Cakranegara. Sing ada banyakné peraturan, Cing. Kéné, ini cara Cing, cara cang, wibawa. Hei. Angrengo sojar soplar. Oh, tiang cek-cek-cek atnyanan ucil. Luir binasmi tanpa pui tuas ing ulun kaya maké kerudil. Cing, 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 cang, tuh. Cang pedih, nih. Kok cing cang pedih, nih. Cang mengelkas, nih. Jejak, cing kan jejak. Eh? Jejak, cing. Agung, ya. Ayo, né diatum sanci mara gedé, dong. Cetato, cing, cacang. Do, cacang, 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 bang, cang, tip, pedih, banyak, cang, gedé, cara ci, cicak, cacang, cicak, cang. Cing, nagih tip, banyak, gedé, cara cang. Oh. Kamu payu, cara cang. Benar. Sintang, gedé. Oh. Cing. Olahraga pagi. Hah? Olahraga pagi. Lari pagi. Oh. Mara ci bangun, mulai. Nyén mobar. Nyén mobar. Olahraga pagi, mulai beres. Oh, badan sehat, payu pesu semang. Olahraga pagi. Olahraga pagi, ora silo. Nyén tuh. Mara bangun, mulai. Sehat. Lengah-lengah, ih. Lengah, lengah. Mara bangun, buka pintu, malu mara melaib. Terus buka pintu, toblok di pintu, wéh. Leh, gitu. Wah. Mara bangun, ngeték ni kunci, mara buka pintu, mara melaib. Ah, lengah gitu. Mara bangun, nah? Ngeték kunci, buka pintu, majalan tadi turun tangga langsung melaib. Yén ci sing misi majalan, macebur, ci lo mati ci. Oh, doang ci. Nah, tuh, Bu, mara bangun, ngeték kunci, buka pintu, majalan bedik, turun, mara melaib, olahraga pagi, sehat. Sing cocok, Blang. Cocok, kan maksud itu? Cang becenik kéné orin ci melaib lantas, cang ngenik-ngenik, sing ada lelen benek. Wih, melaib orin ci timpalé. Olahraga pagi sing kita. Olah makanan. Gitu. Makanan yang bergizi aja. Hah? Makanan yang bergizi aja. Cang satato, cang makan bergizi, Bang. Men? Ya, sing gizi sih ulung, ya. Lah, ya orang ngelawan sih. Makan yang bergizi itu cara daging, bohong. Ah. Oh, beati. Apa? Beati, beati. Cara, makan, cara, makan ati. Makan ati, cara bayi-bayi itu. Ah. Bang makan ati, yo. Wih, pertumbuhannya sehat. Oh. Cocok nih makan ati sehat. Kenyang obat nih. Cang sing percaya, Bang. Sing percaya. Méjan daging umah, cang makan ati berag ya. Takon, cang wis nih. Begitu. Mek Yan, Mek Yan. Hah? Udah Mek Yan, berag di Mek Yan. Masaut ya. Bikin tuh. Aduh, Ucil, ngelah panak, ngelah mantu, jam berangkat ngomong kan. Makan hati, Mek Yan, Cil, makan hati. Aduh. Aja, Cil, lengah. Makan hati, sakit hati kau. Belet. Belet, makan hati, makan hati. Makan hati. Oh, badan ci sehat, apa nih? Sehat. Otak ci cerdas. Tuang. Contoh nih, mémén cangé. Oke, tuh. Ulian makan hati, panggil ke presiden, nih. Untuk mewakili PKK Supali. Udah, tuang. Panggil ke presiden. Marok ke jumah pun saking depan, cang. Bosong cangé, mén cangé. Oh. Ajak cang bapak, cang. Adéng cangé, lén cangé, bapak cang. Bosong cang. Aman cang surak-surak. Wah, nih, Mak. Sombong ki. Sombong orang sih. Dadong cang sing makan hati panggil masih. Panggil, presiden, panggil. Gubernur. Bupati. Yan. Tuhan. Mémén juga udah ninding. Dapat. Sombong ki. Dadong cang banyak ninding cang sombong. Tuh, mémén ki mara surya di bungut. Hah? Dadong cang bleganjur tuh di atas sombong dari ki. Aduh. Sakit. Bangko ada dadong itu bangko. Apa lagi? Bangko. Halus beda jalan tuh, nah. Kan orang di bangko-bangko. Halus beda aja dadong cang, nah. Apa, apa? Iya, bedek. Bungut di suruh kangang suruh dulu, patuh, kan? Patuh, dong. Iya. Aja, nek sombong ki. Cang sing perlu, sing tip gitu, kalau orang ki lari pagi lah, kalau orang ki makan hati, cang sing perlu. Wis. Cang bersyukur lah. Walaupun cang amone-amone, cang picang ke di dosa cang midi, bersyukur cang. Cang bersyukur, cang lekat dadi manusia, kan cang bersyukur. Lekat dadi manusia, kok bersyukur, kok? Upabhogaih pariyattam natmanamawasaneyat candalakuipi manusyam sarwatha tata durlabha. Wah, bahasa apa tuh? Bahasa Betara tuh. Itu bahasa Betara, bahasa genep ke sing kena, ya. Dong, ajak Betara Dewa, biasa ajak cang ngorta. Oh, Dewa Wisnu. Dewa Siwa. Dewa Brahma. Dewa manlot umah. Sakanjur tangsi. Aduh, nek sombong, iki mara dadi gedé. Cang bersyukur lan nek cenik, krana cenik to mal. Jan ora cenik mal. Contoh. Contoh nih. Mobil. Mobil. Mini Cooper cenik mal. Kuluk. Kuluk. Mini pom cenik mal. Rok. Rok. Rok mini mal. Apa nih? Ning nganggo. Ah. Ini sih gitu. Rok mini ning nganggo. Sama dengan sih melecehkan wanita tuh. Di mana wanita dilecehkan, di sana akan ada kehancuran. Berarti sih gitu. Kawan, ada artinya wanita. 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 Wah, wajahnya cantik, baik hatinya. Ni. Ni. Oh. Niatnya apa lagi? Kalau ada maunya. Ta. Ta. Tapi kalau nggak diisi ke bawahnya, bujurlah mulutnya. Jangan gitu. Wah. Kurang canggup dari kita loh. Pokoknya senjen kenal nagih melali senjen. Bujur mau ibi puan menutang. Oke, itu. Tapi jangan bersyukur melakukan. Bersyukur, ya, tahu. Yén cang tuh kan ngalih-ngalih ukuran itu, ané jegég. Jegég. Ané apa? Ané sugih. Nah. Ané dua kali pis. Ah. Ukuran cang dua kali pis itu ya. Tipe kali dua kali pis. Dua kali pis ukuran cang. Berarti kurang ngaji pegawai negeri. Berarti kurang ngaji PKK tuh. PKK maksudnya? Ini baru mangkat tuh. P3K itu nak PKK. Berarti kurang ngaji pengusaha. Sing. Pebisnis. Sing. LC. LC kurang jauh LC. Kurang jauh, dua kali pis itu. Ah, gitu. Di jang pis bakat lagi. Dua kali pis. Jang di lemari bakat. Jang di laci bakat. Oh, di cangé di betén galang cangé seluk bakat. Betén tundun né, betén tundun cangé seluk masih bakat. Berpikir cangé, cang pasti bakat. Iya, iya. Selap cang ke celana. Selap. Seluk masih bakat. Bakat. Apa? Lato-lato cangé. Ih, lemah-lemah, ya, ada, Bar. Sing ya kurang ci doang ngalih pipis to. Doang nyiksik pipis, ya, dan kurang gitu. Orang cang yang dicong, cang pipis makan, kan? Lemah-lemah gitu. Kita mau makurang, Bar. Tadi rasa cang mara matunang, kita sayang aja tunang. Ih, sombong gitu. Tadi rasa apa tagih tunang cang, kel bang cang ya, Bar. Ais. Tagih kéné, bang cang. Tagih kéto, bang cang. Dan bibi ben apa kadén kita tagih bang cang? Apa tagih bang lu? Suwun. Bang sih. Bang cang. Cang sayang. Apa sayang? Ci lemah suwun bang ci sayang. Suwun cang tuh. Wah, sing ada hubungan ben ati itu. Oke, itu. Nak kerana tuh ada problem deh tuh. Ada problem ini tuh. Ada masalah. Masalah ini tuh. Ada masih kita ada sing ngidang cang isin lah. Kéngkén ada apa lah tagih tadi sing ngidang isin? Tagih es. Tagih es sih sing ngidang. Es, es krim lah tagih. Es campur. Es jus. Es apa lah tagih nih? Es kudo misi pelok lima modif lah. Es kudo mobil lah tuh, nah. Oh, oh. Oh, masih ngidang cang isin kena ya, Bla. Ada. Eh, cang ngoreng. Yén ci ngalih calon kurenan tuh, mau belanja ci ngaba pis 10 tali. Kenapa? Kamu mau belanja ci putus. Susuk ben 2 tali. Kok ngaba pis 10 tali, molas belanja jok ya susuk. Itu saya bocah nang kéné, kawan nih, sing cekek-cekek lah, sing jelek lah, bilang cuma jelek. Yén kirpi-kirpi, cang munyin sih. Pikir-pikir, kenapa? Itu, Bang. Yén pikir-pikir, cang doang, Bang. Ih. Cang. Hiburan doang, cang, kamu ngungkap-ngungkap masih kéné. Apa ya, nak? Maksud itu apa-apa tuh? Nah, ci kan dua, ci saut kok takon kan jani. Oh, ci mau bertanya nih. Aw. Oh, yén cang jawab harus manupah. Wih. Mun cang sing manupah undang, mau kena jangan pikir. Nah, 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 nah. Man mesti upah, Blar. Engké tuh. Yén ci ngidang nyautin pertanyaan cangé, cang kal ngandong ci. Cang ci. Ais. Yén ci sing ngidang, berarti cang magandong sik ci. Nah, nah. Apa yén sing sesep, sing nyak macelep? Yén ba sesep, ada nyak macelep. Yén ba macelep, aku, aku. Kok gitu? Siapa aku dong? Jawab malu nak pertanyaan ci kéngkén gitu. Nak, kesa permen. Lé. Nak minum Aqua. Nak nebak saté. Mana apa? Nak nyelepin benang ke song jaumé. Sesep benangé, yén ba kekeh nyak macelep, yén ba macelep, aku, aku di kain. Ah, ini bakal lagi jangan. Nah, orang banci doang. Kerana apa? Batu untung ke telaga bisa ngilep. Ulian batu bat. Pelih. Ulian telaga dalem. Pelih. Ulian yel. Pelih, pelih. Karena batu sing bisa ngelangi di pelih. Jangan nih. Nah. Apa? Dongkang. Kulit sepeng ci petawang cangé. Apa basangné gedé, pajalané kecok-kecok, kulitné kakak itu takut iki. Kenapa dongkang jawabnya cangé? Tawang. Apa? Mati. Kulit di sepeng ci petawang cangé. Apa dong sini, sini, buah sini, kemarin cek lagi. Bébék kang kuda medalo. Beda. Lima. Sing nak apa? Timpal dan wau. Batu né medal tuh. Belih tuh nyawa kété. Man tiang munggah sik tuh. Awis bungut ci. Héi, tawang ci gumi dija né. Macem-macem cai dah. Orang ci banci macuci gedang kéto. Bener gedang ci banci. Ini kongén yang mau takon mau jawab, eh. Aduh. Cil. Ya. Lar. Yén kéto anggon ci macuci pedan, sing kéto carané. Ini nak macuci pedan. Bang ada contoh ke masyarakat, tawang ci. Nggak, Cil. Apa muncukné barak, awakné selem, yén kocokang makeclok. Ini ngorok, eh. Aduh, aduh, cara cicing sama yéh. Jelek-jelek. Wah, perlu jawab, jorok orang, Cil. Nak ngupin semprong. Eh, nak, oh, minum Aqua. Lih. Mana, mana, Pi? Coca-Cola. Hah? Coca-Cola. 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 Men muncukné barak. Lih. Awakné selem. Kocokang mah, trut sodané. Oh, yang sudah. Ah, wih. Eh, lah. Ya. Sing cocok jadi negeri-negerikan. Men, menapi kayuné? Masa contoh jelék bangsa masyarakat, eh? Menapi ini kok? Ini, mak gaé bermanfaat loh, kan? Bermanfaat? Ah. Napi ini kok? Eh, ngajegang seni budaya Bali. Ais, ngajegang seni budaya. Apa ngidang terkenal, nanti go internasional. Oh, pang ngidang go internasional gitu. Nah, siapa bisa aja nih ngajegang seni? Oh, napi kayuné? Magending ci bisa? Magending, cocok, cocok, cocok. Yang magending, yang bisa, yang magending. Bisa ci magending. Eh, cocok deh, Bang. Sakéwanten niki pang beda dengan yang lain. Eh? Ngelestariang seni budaya, oh, anggén. Pupuh. Mangga guretan. Sakéwanten artosné beda. Éngkén beda. Ratu Déwagung ngartos gending tiangé nganggén bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Keplar nganggon bahasa Inggris. Bahasa Inggris? Pang ngidang go internasional. Kan bahasa Inggris, ya? Oh. Pas. Apa sastra bahasa Inggris? Kan lah. Pas. Oke, cing, cing, gending. Jangan gending. Kita ngartos bahasa Indonesia, hah? Jangan bahasa Inggris, pang go internasional. Ah. Cing, gending. Ya. Kita ngartos bahasa Indonesia, jangan bahasa Inggris, pang go internasional. Cing, gending. Héi! Sang, cing, wadahné. Mel, cing, mel. Walau yén magending, posisinya harus di kiri, Bang. Oh, di kiri. Ah, yén ngartos di kanan. Oh, gitu. Ah, oh. Pang, pang, pang. Matur malu. Tuh. Ci kan sama bahasa Inggris, Ci? Ah. Inggih. Ratu Ida Dané sareng sami. Titiang jagi ngwiletin pupuh pucung. Hadirin yang berbahagia, hari ini saya akan membawakan pupuh pucung. Orang bahasa Inggris mula saru-saru gitu. Itu apa tamu ya? Jangan ngerti, jangan sini. Ladies and gentlemen, I perform Balinese song. Song katak, song lino. Song katak, song lino. Balinese song. Pupuh tumbler. Tumbler? Tumbler. Pupuh pucung. Pucung ini botol tumbler. Apa jadi tumbler? Boleh, boleh dipanganjali. Panganjali. Om Swastiastu. Uncle Swastiastu. Wéh. Kemudian misi uncle. Oh, bahasa Inggrisnya uncle. Om Swastiastu, Uncle Swastiastu. Encik remencang. Yén depné mantra, nama itu tidak usah ditranslate, Keplar. Nah, ciga dua, Keplar. Om Swastiastu. Bibi anu, lamun payu luar payu. Kang jadi, Cel. Pergi mandi. Oh. Ah, yes. Ah, yes, gitu. Ah, nggih. Ah, nggih. Nggih, yes, nggih, yes. Ah, yes. Repeat once again. Apa dia itu? Bawahin malah pisan. Oh, saya ngerti, gitu. Bibi, aduh, lakon payu luar manjur. Iya, tante-tante itu jika jadi pergi mandi. Benci boleh lah. Auntie, auntie, if you want to go shower. Selendangnya yang dikencangkan. Your safety belt. Your safety belt is kerekam. Oh, yang kencang betul dikeret, apa bahasa keret, atau dikeretkan. Iya, nah, nena, Berhati-hatilah jika hendak pergi. Liper, liper, if you go. Liper, liper, gitu. Hati, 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 liper. Liper, liper, go. Iya, betul. Bawang angin, tasik kepang. Jika pisaumu tumpul, bawanglah yang engkau jadikan senjata. The knife cannot use. Ya untul mesti nganti anggo gena. Nganti anggo gena mesti ya untul, untul kan. Apa kan durian itu? Bawang angin tasik kepang. Bawang angin. Bawang. Onion angry bird. Adi bisa angry bird, bro. Bawang pesikap, sikap, bulu, bulu. Sikap, bulu, sikap. Bisa angry bird. Hei! Belum kamu saya selesai. Ding. Tepuk sudah, Ding. Cai macanda ni cai ringking. Macecepatan ci ngawak. Mapupuh ci ngelok-ngelok. Ané kéné-kéné kelawan ci contoh di masyarakat. Ané né, né kadén ci di masyarakat. Sing tawang ci nyén gelah né. Nyén sing tawang ci mirip nyén gelah. Marep cuma gelah-gelah. Lar, Kel. Sut, untuk pelayanan. Sut, untuk pelayanan. Cocok, udah cek kéné-kéné apa? Nah, jadi paling melah. Apa ini kok? Kel, Lar. Ya. Ada di keluarin gelah kincai ya. Tapi ini ada berita bahagia. Wih, wah, berita bahagia. Oh. Tapi, tapi ini kok. Senang sih. Tapi ajin gelah. Melingsir. Oh, jadi bahagia ini kok. Belum selesai. Saya panang saya. Tapi ini kok. Ajin gelah melingsir. Lah, nikahin, ngentosin ajin gelah dadi ratu. Wah, cukup ya, kita dah saja. Ye. Jangan, Cuk. Lah. Awang ci, ajin gelah, dadi raja di Puri Cakra Negara. Ratu, ratu né makejang tunduk kén ajin gelah. Sampai ratu tunduk sareng. Oh, banyak ratu. Raja. Nah, yén mani gelah ngadeg dadi raja, sing konyang tunduk kén gelah. Raja. Aja. Wéh. Nyak serem. Serem kok. Cil. Ya. Lah, men ci malu kuda ci bang gajih kén ajin lah. Bang, siu bang, kau bang juta. Juta. Yén gelah dadi raja, ci kal bang gelah lomas. Wes, lomas bang, eh. Super ci aja ci. Ci sama tau. Gawat, ci. Tapi ngawak, udah 1 juta ke lomas. Tuh, ada tuh, ci. Takon ada mas tuh, belum. Kalau ada lomas. Ya dah. Sing, oh, gelah. Mani yén gelah dadi raja, menék gajih. Kalau jadi ada yang lebih penting. Tapi, yén dadi raja, harus ada permaisuri. Wénten pendamping, kan? Ya, kalau ajin gelah orang ada itu. Ah, ada naresori. Ada listrik nih, kau. Harus ada listrik. Sing. Tapi nih, kau. Ada nareswari. Eh? Nak lanang kelawan nak istri matunggilan dadi alaki rabi. Artinya calon rabi. Betul. Rabi. Artinya apa ya, wénten calon iki? Apa wénten calon? Belum. Ye. Belum. Sira, apa napi ya, makin bekerap kami, wénten calon rabi. Ci udah ngeremehin. Ah, kan gaeng, ci. Emang tetep wénten calon. Bagi gelah hal yang begitu tuh. Ci gitu. Tapi ini gini. Sendiri kayak itu. Artinya nih kok OTW. Oke, no. Otonan. Ah, kok ada OTW otonan? Alé kéné, tapi nih, Kak. Ci sing perlu khawatir. Oke. Ci kan, Bang. Ibun gelah dadi permaisuri di Puri Cangga Negari. Tadi udah dong. Gelah uga cekek saja. Cekek. Cekek. Wih. Oh, ini kelebang. Akhirnya, sampun aja boleh ketemu sareng Yari. Belum. Kayaknya rabi ketemu udah naik. Ya, ini sebuah kelajang lah, cai jak dua nangkilin kemang. Wah, lebar. Kadi rasa cewek ané sai ketemu ke wajah ané. Apalagi sing ketemu ke kianan. Satu. Maka segitu. Mana rapi. Bagi gelah, sing ada di susah. Sing ada ané bermasalah. Gampang bagi gelah. Lar. Gelah kan sugih. Nggih. Ada mas-masan nih dong. Sertifikat tanah, sertifikat rumah, sertifikat mobil, motor, semua kita. Apa tuh? Oh, ada kan apa yang aneh itu, tapi ini percaya nih kok. Nah, itu yang aneh nih kok. Oh, tapi semua. Ah, ada apa itu? Apa? Apa iki? Wis ada pekutang. Kan sami yang jelas. Semua kau ambil. Sampun. Oke. Cil. Ya. Lar. Nggih. Pang sing kasep. Nggih. Tut gelah Puri Cangga Negara. Artinya nampun waktu kini gampang. Gampang. Nggih. Cara menjemput binatang. Tapi ini kok lelor, nak leban gelah. Artinya nampun waktu mas-mas nganggur, ya mau jemput luar negeri. Apa? Gampang. Gampang, kita kunci gampang. Kén bo icén nalu mas-mas kéné. Cok majukut nangkau. Waduh, Wil. Can. Ini pintu cai ini. Ah, sut. Masih kasep. Lagi. Banyak ngomong sih. Tutut lah. Iki Puri Cangga. Oke, semuanya lurus. Lah.